Kestion nimero 8. Where is the National History Museum of Mauritius situated? Kot sa Mize Nasional Listwar, ok, de lil Moris, de Moris, li sitie? Eski se A, a Beau Plan? Eski se B, a Mahebourg? Eski se C, a Port-Louis? Oubien se D, a Grand Port? Anfet, sa kestion la, li pret a konfizion. Inn ekrir National History Museum. Nou, nou kone dan Moris, museum, museum mem, kot sa eski ena? Boukou parmi nou, mem zot bann paran kapav, zot poz zot lakestion, ebien zot, Mize Nasional Listwar, li trouv a Port-Louis, pre kot Zardin Konpagni, zis anfas KFC. Ok? Sa, enn bann dimoun pou dir nou. E enn lot dimoun pou dir zot, be non, zot kone, ena enn mize osi a Mahebourg. Sa mize dan Mahebourg la, nou ti konn li kom Mize Naval de Mahebourg. Kifer? Parski sa plas la, Mahebourg la, la, se laba mem kot ti ena kapitenn Decaen ek William Willoughby, ki bann la ti et treated, kan zot ti et blese dan batay naval de Grand Port an 1810. Dakor? Me zot bizin konn osi enn zafer. La, sa mize ki ena dan Port-Louis la, la, li sou renovasion. Setadir, antretan, nou pa kapav donn repons Port-Louis. Parski kifer? Li sou renovasion. Wi, so sit mem, setadir, sa antan ki enn organizasion, National History Museum, li laba. Me la, li sou renovasion. Me nou, pou nou gagn labonn repons pou sa la, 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 National History Museum of Mauritius, li sitie a Mahebourg. Ok? Kot sa li bizin vini repons isi ladan? Li bizin vinn Mahebourg. Dakor?